ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat katangan nyo, nana. Sa anak agumatang, sir. Adala kayat ko asaludsudan. Anya dayta, nana? Nakitak nga men ti karatula ahay ring kayaw. Saludsudak ko mano awang kadipay na biro kanyaw. Awan pa'y nga rod, nana. Amangan kit din o dam amuyaw. Tay kumada experience na, nana. Di anak ko, sir. Napadas na dayjay tinagtrabaho iti may nga snack house. Ibagayo man nga rod to may agaplay, nana. Talaga kasapulan mi ti trabahador. Tamang rugi ako ni ti trabaho. Diyak masahang tagtrabaho iti snack house mi. Manuti ka sa pulan yu aya, sir. May salaang, nana. Manumad nga min ti customer mi. Mala, ibagak iti anak ko, taumay to agaplay. Sa dino ti balayo, nana? Iti asidag ti gas station, sir. Ay, masapol nga ron nga ag-tricycle ti anak yaw. No dito iti pagtrabahuan na. Ano sanan tinapatag kit ada pagtrabahuan na, sir. Ada nakitak ahayreng ijay sintraw, Rose anak ko. Ay nawaw, anyaman at trabaho day tananang. Snack house day jay nakaw. Amangan no toxic tumanan dagiti katrabahuan dita. Saan mun apagparikutan day ta? Ngamen, may salaang kanaw ti kasapulan da sir at trabahador. Taman manumot ti customer da. Aya, Wen anak ko, mapangkaki din nag-apply. Sayang mo day jay. ti snack house iti asidag ti grocery store ka din, nanang. Wen, ijay nga raw. Agawaam, tama nga numaunaan ka. Mayat no ijay ti pagtrabahuam ta asidaglaang. Saan kang aggastos iti abang nukwa? Amangan no narigat ti trabaho ijay, nanang. Kabailam anak ko. Napadas mo may tinagtrabaho iti fast food chain idikag. Si kagayam ti anak je babaya na kasarita kiti kalman. Siyak nga rod, sir. Rose tinagan ko. Oh, at ti bayo day tax, sir. Kabailam ka diti trabaho dito eh? Wen, sir, kas makita kat nalakat ti trabaho dito eh. Kas makita kiti bayodatam kat saan ka nagturpos iti kolehiyo. Saan taawan mo't kwartami, sir? Okay lang mat kit di kanyak. Oresan ka college graduate. Tinapatag kat kabailam nga ramidin ti trabaho dito eh. Ayun, sir, kabailak ka. Kaano amang rugi sir? Mabalin mat inton bigat no kabailam lakit di Mangrugi nga roden inton bigat, sir. Okay, alas 9 ti agsapa kat adda ka kumadituyan. Nukas tagaraw, adda nakasaritam amayat nga agtrabaho iti snack house mo, Carlitaw? Adda, tatang. Rose, tinagan na. Kalugaran tayo mutlaang, ngam sa balila asityo. Naanaws kan mapagpiaran nga tamot lang dayta. Adamot experience na, tatang. Unang mapagtalkan nga ta. Panagkunak katuan, tatang. Nasaya at magnukas ta. Narigat ti maadan iti empleyado asakit ti ulaw. Pudnula una, tatang. Kaano amang rugi ni Rosngay? Inton bigat mutlaang, tatang. Manungal daw laangan kat mangrugi kamatan iti trabaho manakaw. Iso da kayong tupay lang ti pangital ka kiti snack house. Da kayo ti mangisuro kadag iti rumbang aramiden ni Ros, tatang. Ayun mabalin lata may tanakaw. Ay nawaw, apay ada kayo ti may tataador. Una, tabisi ni sir mo. Anya? Sakpay laang ti makadwam ditoy. No adda di mo amaw, agsaludsod ka laang kanyak. Amok matkit di, tata. Naisuron ni Sir Carlito dagiti rumbang nga aramida. Hindi na saya at no kasta. Awan nga ron pagparikotak.
Bantayan ka laangan. Ay nawaw, saan ang masapula bantayan dak, tata? Iso nga rod tibilin ti anak ka. No siyak tida kayo, agawid kayo laangan, tagina na kayo. Itian niya aga po nga agbambannog kayo, kat saan kumat akasapulan titulong yu ditoy. Kas nakunakon, ang Muktar Aramida. Anya? Nangagyumat siguro timbagak, tata. Wano? Kaya't yung nga ulitak manan. Simangput ka magaya man, Rose, anak ko. Ay nawaw, itay pa'y ananang, di nakita niya. Bisi ak ngamen iti kusina itay. Ay kat saan ko nabasol day ta? Ay nawaw, saan kamit apapabasulan ka? Kumusta ti trabaho ngay? Makapaasar ti daddo mga customer nanang. Apay Mike, Kasano, nakadado a request da. anya? Jay daddo ma, di damot makauruuray. No awan laang jay lakay pinagsasawak dagi jay. Ay madi di mo pagsasawan dagiti customer mo, anak ko. Kan asino alakay ti dakdaka matam? Day jay alakay ador ananang. Ay nawaw, lakay ador kunam, kat amatibus mo day jay. Irespetom latamat di tao Kan aganos ka, saan ama iparbeng ti kasta apa nagsasaong kunak tumag. Kumusta ti panaglakom, Ros? Ay nawaw, nakaumay kayo mat, Sir Carlito. Nasapa kayo ita Italaang manen, ta saan ka busy. Ni tatangay, Nagawi din, sir. Ada ka no napatig nga aramidin na. kastagayan. Ti sales mo ngay, kumusta matan? Kitain nyo latan tilistaan, sir. Adda ka dimot lang gimatang? At damot kit di, nga man-mano lang. Tinapatag katada maurnong. Ayun gayam, dandani maibusan ti fries kan hotdog, sir. Adda ka di pa'y mailuto intun bigat? At dapay matkit di, ngam good for 2 days lang ang day chay, sir. Sige. Agpay deliver ak nga ro din tun bigat. Kapilitan tano awan may deliver, awan mo't ilakok, sir. Nagadumanan ti order, anyan ti kastoy. Jak amo no anyat unaak. No apay mo ngamin nga aggigidan dagito a customer. Kumusta ti order ko? Naluto ka din? Ay nawaw, saan pa'y madam? Kas makita yumot, ado ti nakapila. Kun agmay may saak laang amang isagsagana kadagiti order yaw. Kat di ka agungot mabalinmat nga ibagam iti nasayaat. Kasano kuma, kat kaslaawan common sense yu. Di kay makaururay. Ay. Maditi kasta pa nagsasaom iti customer mo Ay na madam, saan kayo ang makangag no amuyo tar aramidin nyo? Tasyak pa'y gayam ti dakas ita? Saan ka di at 30 minutos lang ti inbagam apa naguray ko? Kumaa, ngam nagadungarod ti order. No kasta nga rod, ibagam iti nasayaat. Saan akasta makiap-apa kakit din? Makapadismayamot ti gumatang no kasta ti aglaklakaw. No nadismaya kayo, di saan kayo agumatang? I-cancel yo ti order yo. Anya kumaita kanya ngay. Saan lang mat ada kayo ti customer ditoy? Asino matjay paralako ni Kasinsin Carlito iti snack house na, Uncle Ador? Rose, tinagan na kaanakan. Kalugaran tayo mitlaang. Ngam sa bali a sityo. Apay ka din. Maditi tabas ti dila na, Uncle. Ay nawaw, adda ka din napasama ka jak amaw. Jack magustuhan ti panagsasauna kanyak itay gimatangak iti snack house ni Kasinsen. Pinagsasawan na ka? Wan, Uncle. Saan lang asyak tinungtan na itay? Agraman dagiti padak a customer. Anya. Dayta ti pudno, Uncle. Nakamisuot lang arudan kabayatan ti panaglako na. Apaan na pa'y dagiti customer na. Nini. Apay ngay akasta. Sana may parbang ti kasta agalag ti may isang empleyado Ay, bastos nga rod, Uncle. No siyak tibus na dayjay, inikat kon iti trabaho na. Pagan anok nga iti bastos nga empleyado? Amom ka dito impulong ni Kasinsin mo susan kanyak, Carlito anak ka. Anya timpulong na kada kayo tatang? Tinagalas nga ugali ti empleyado. Ay nawa, ni Ros ka di tatang? Sino kumapay ngay? Isulang mit empleyado. Bastos ka no dayjay kay. Apain na dagiti customer yaw. Ne, jak amuti may papaniti day tabanag tatang. Kasaritam to ni Rose, anak ka. Sapay na perdi ti CCTV jay. Kunak naman nun na ipatarimahan, mang. Saan pa'y tatang? Busy mo't ni pare Eddie.
Hanggang nupay kasta. Kasaritam latan ni Rose, anak ka. Ibagam nga agsingsing pati jay. Sa ngagbalin abastaws ka nagiti gumatgatang. Taamangan no mairaman ti negosyo mitikas jay ng ugalin na. Pudno ka di tinadamag ko, Ros. Anya anadamag yo, Sir Carlito. Bastos ka kanumad kadagiti customer tayo. Ay nawaw, asino tinangidanon kada kayo, sir? Saan na napatag no asino? Ti kayat ko amaamuan ket no pudno ka di. Ni, saan sir? Iti anya aga po ko mga aramidak ti kastangay. Siguraduam lang. Tadyak kayat ti bastos nga empleyado. Ni Sir Mat, nasingpulta kanya. Okay. Itad ko gaya man ti sweldo mita bulan. Ay na, agyaman ako na, sir. Awan rumba nga pagyamanam, ta nagtrabaho ka. Isungat da sweldo. Ti kanyak lang, ket agbalin ka friendly kadagiti customer tayo. Iti kasta, ket awan rumswa parikot. Un, sir, ariglado. Agsingsing puta, tapno awan maibagayo kanya. Ay nawaw, inayadamot nga irikap tiri daw Napudot ti ulok itananang. Itian niya aga pumanan. Una, tanagturod da kita customer. Agasam nga ita impulong dakit din iti boss ko. Nasermuna nakit din iti kasdi nga aramidin da. Abangan ba't no aday naramid mo asaan ama iparbang anak kaw. Ay, basol damot lang no apay anak kang dakanyak nanang. Kas empleyado iti kastaan negosyo at iduk kumati kordon mo. Kasano? Kat agpapadada asaan ama kaururay? Orayan niya pa'y tirasun mo. Saan lata maiparbang a pagsasawam dagiti customer mo. Sika ti agad jas anak ko. Aganos ka tatrabaho mo dayta. Nay, nakamisuot ka mat anagawad, anak ka. Wan tabim mabat ti sales ko, tatang. Anya, Kitaan nyo ti listahan, tatang. Dakkel ti bimabaan na. Idi kat ora man mano ti customer. At dalat tamat maurno nga sales. Itakat awanan. ay nawaw. Bimababit ngagpaisaw. Nakaskas daw nga ro, tatang. Amangan mo't nakup-kupitan na ka ni Rose. Nag-inventory ak itay. Kat awan mo't mapukpukaw, tatang. Nay, apay gano'n na kastangay. Dakil mo't tibim mabaan na. Wan nga ro, tatang. Masikura nakit din. Nakitam ti insend ko ken ka kasinsin Carlito. Anya nga send mo kasinsin. Ti post da may papan iti snack house mo. Ay nawaw. Asino tinang ipositis na house ko kasinsin. Kitaam ti insend ko ken ka kasinsin. Makapadanag kamot. Bastos ka no ti trabahador mo ijay. Anya? Basaam ngamin ti post ti may sa asukim. At dapay video na Saan lang ngamin makita ti rupa ni Rose ta in blurred damad. Amangan no daytan ti makagapo abim mabati sales ko. Kasanumat ngamin kasinsin. Nangala ka iti trabahador mo nga awan aanusan na. Kay, nakapagsarita kayon iti customer anang ipos iti snack house mo, anak ko. Wan, tatang. Anyat imbaga na ngay. Confirm, tatang. Bastos ka no ni Rose. Madititabas ti dila na. Tinaibaga pa iti customer kanyak. Ket isardeng na kanun ti gumatang iti snack house ko. Tanakaungot ka no ti trabahador ijay. Ay nawaw, nukas nga raw. Pudno tindanon ni kasinsin mo asusan iday. Isumat lagayam abim mabati sales ko, tatang. Nagtalik kalaunay mo't ngamin iti Daya Aros. Diyak lang pagarup am aramid na ti kastoy, tatang. Awanan, nairaman pa'y kit iti negosyom iti dakas nga ugali day di ababae. Un nga ron, tatang. Sana makan anos. Nalaka ka no ang makaungat. No sakti si ka, sukatam kit din anak ka. Di mo urayan ang malugi ti negosyo ang gapukin kwa na. Papanam ngay kasinsin Carlito. Iti snack house ko kasinsin. Nakasarita mo tinangipos iti snack house mo. Un kasinsin. Amok itan no apay abim mabati sales ko. Idi paymat ngamin abi nagaak ni Uncle Ador. Kunak ano na ira na lang dayjay kasinsin. Talaga mo't gaya mga ugalinan. Talagang ikatikon dayjay aros. Aywan kasinsin. Agkita kalangan iti sabali.
Pilyam tay nasingpet, tapno saan anak kabutbutang ti gumatang. Kasta ngagpaiso taramida kasinsin. Tsak kaya ti malugyan niya. Kasi inumat nga iti mayat amalugay kasinsen. Itad kun ti sweldo mitalawas. Ay nawaw, apay nga itadyo kat saan mat akatapusan ita, sir. Gaputa itamot ten ti maudi pa nagtrabahom ditoy. Ni, apay nga'y akasta, sir. Naipos ti snack house ko gapukin ka. Naipos? Wen, kat no saan ka pa yung ikatan? Timot negosyok ti malugi. Sir, kasapulak ti trabaho. Saan kumamat akasta, ah? Nakapangadeng akon. Kasyandak ka di, sir. Dimot impakpakaunakin ka ajak kaya ti empleyado abastos. Dakkel nga min tipik to na dayta iti negosyok. No kayat mo, ipakitakin ka ti pos nga ibagbagak. Tapno ammom ti mapaspasama. Anya jay nadamag ka nga naipos kanumat ti snack house a pagtrap-trabahwam. Nakadamagan yumot, nanang. Dagiti kalugaran tayo asuki yu ijay Anya, Bastos ka kanuma nga men. bastos no bastos, nanang. Pangaasiyo, tadiyo na yunan ti parikot ko. Naa, si kalangarudan ti adabasol na. Naikatakon iti trabaho, nanang. Oh, anya, naragsak kayon. Anya, Day tatipod no. Awanan subyak at trabaho ijay. hay, kanayon laangan ang maikat ka iti trabaho anak ko. Awan basol ko, nanang. Kasano nga awan basol mo, kat bastos ka kanu nga men nga agsasao. Ay nawaw, di naksermunan tanalpas nga ruden. Naikatakon, nanang. No apay mo nga men abastos ka kadagiti customer mo Libre laang mati agbalin anasayaat. Ay nananang, di nakmaawatan. Nalakakada kayo ti agsao iti kasna. Ngamin, saan ada kayo ti mais-stress iti inaldaw. Talaga laang nga awan ti aanusam anak ko. Talaga gayam asika ti ayan ti parikot. Saan ang maibagay kang kati kasta trabaho? Tamalugi mat ti negosyo ti bus mo. Ay nawaw! No ti empleyado kat di na amo ti mang kontrol iti unget na, sakat bastos pa iti panagsasauna, dakkel a parikot iti negosyo dayta. Isuatap no awan to ti pagbabawyan tayo, agbalin tayo kumaan na sayaat at trabahador. Iti kasta, saan ang maapiktaran ti kumpanya a pagtrabahuan tayo. Kang runaan iti amin, saan tayo ang maikat wenno mapukawan iti trabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.